Halo semuanya, balik lagi di Nanotech Indo bersama gue Giar. Dan di video kali ini gue mau ngebahas sebuah keyboard mechanical yang cukup unik karena dia itu punya ukuran switch dan keycaps low profile yang mana ukurannya ini lebih kecil dari biasanya. Bukan lebih kecil sih, kayak lebih tipis gitu, lebih slim. Dan ini adalah Keychron K3 atau Keychron K3. Impresi pertama gue pas ngeliat dan megang keyboard ini secara langsung, ini kecil dan enteng banget. Kerasa kayak keyboard mainan yang bahannya itu full plastik. Bobotnya yang enteng ini nggak lain dan nggak bukan ya, karena keyboard ini adalah keyboard yang ultra slim. Switch low profile-nya diklaim 40% lebih slim dari switch biasa, tapi tetap berasa kayak mechanical switch biasanya yang tactile. Keychron K3 ini diklaim merupakan wireless mechanical keyboard hot swappable low profile yang pertama di dunia. Dan untuk keyboard ini hadir dengan dua versi switch. Pertama ada versi switch Gateron low profile dengan red, blue, dan brown switch, yang mana untuk versi Gateron ini nggak support hot swappable. Yang kedua, yang versi hot swappable-nya ada Keychron low profile optical switch yang katanya sih punya ultra low latency yang cocok banget buat para gamer. Seperti biasanya, keyboard Keychron pasti dijual dengan dua tipe backlit, ada yang RGB dan yang white backlit. Untuk harganya sendiri di store-nya PTNM Tindo di Tokopedia. Untuk yang versi RGB backlit dibanderol dengan harga Rp1.380.000. Sementara untuk yang white backlit itu Rp1.260.000. Buat kalian yang mau beli keyboard ini, gue menyarankan buat belinya itu di PTNM Tindo. Karena PTNM Tindo itu merupakan distributor resmi Keychron di Indonesia yang bergaransi resmi dan mereka punya izin postel legal. Jadi kalau misalnya amit-amit terjadi kendala, buat klaim garansinya itu bakalan lebih gampang lagi lah. Buat kalian yang mau beli, link pembeliannya gue taruh di kolom deskripsi di bawah. Tinggal diklik aja. Di paket pembeliannya kita bakalan dapat unit keyboardnya, sebuah kabel USB Type-C yang udah sleeving, keycaps dan switch puller, keycaps tambahan buat ubah layout keyboardnya dari yang defaultnya itu pakai layout Mac ke layout Windows, dan tentunya ada kitab-kitab juga. Untuk unit yang gue review sekarang ini adalah Keychron K3 yang pakai Keychron low profile optical switch, yang orange switch. Tapi untuk saat ini yang tersedia di store-nya PTNM Tindo di Tokopedia itu hanya 3 varian switch saja, yaitu red, blue, dan juga brown switch. Perlu dicatat untuk yang versi Keychron low profile optical switch ini emang udah hot swappable, tapi cuma kompatibel sama optical switch dari Keychron-nya. Ngomongin soal desain, Keychron K3 ini secara looks warna keycaps-nya terutama sama aja sama keyboard Keychron yang lain. Cuma di sini yang bikin beda ya keyboard ini bertipe ultra slim karena punya switch dan keycaps yang low profile. Material dari keycaps-nya sendiri masih berbahan ABS dan untuk frame-nya ini dia gabungan antara aluminium dan ABS. Bagian papannya aluminium sementara untuk cover bawahnya itu ABS. Selain desain yang ultra slim, untuk fitur-fitur lainnya cukup standar Keychron sih. Bisa connect via kabel atau wireless sampai 3 device sekaligus, port kabel USB Type-C, support untuk Mac, Windows, iOS, dan juga Android. Beda sama beberapa keyboard Keychron yang udah sempat gua cobain sebelumnya, penempatan port chargingnya kalau di Keychron K3 ini entah kenapa ada di bagian tengah. Padahal kalau sama kayak sebelumnya yang ada di bagian samping, menurut gue itu sih bakalan ngasih kesan yang lebih minimalis dan clean. Jadi kabelnya itu bisa lewat samping gitu. Ukuran keycaps keyboard ini emang tipis banget sih, karena nggak ada keycaps lain, jadi gue nggak sempet nyoba pasang keycaps lain di keyboard ini. Tapi gue rasa sih kalau mau masang keycaps lain bisa-bisa aja, karena buat keycapsnya itu pakai port plus kayak gini. Sama beberapa keyboard mechanical yang udah gue sempet cobain sebelumnya juga. Terus untuk feel-nya ketika dipakai gimana? Ya kalau bagi gue pribadi sih kalau awalnya kebiasa dengan keycaps yang tinggi, pastinya bakalan butuh penyesuaian. Cuma karena sebelumnya buat keseharian itu gue pakai Logitech K380 yang kebetulan keycapsnya itu tipis-tipis juga. Jadi pas pakai Keychron K3 ini gue ngerasa biasa-biasa aja. Nggak butuh penyesuaian yang gimana-gimana banget lah. Orange switch di keyboard ini punya behavior clicky yang cocoknya sih buat kebutuhan ngetik-ngetik. Suaranya nggak terlalu berisik sih kalau menurut gue pribadi. Nah, berikut ini adalah footage dari typing testnya.
Gua udah pakai keyboard Keychron K3 ini selama kurang lebih semingguan dan gua cukup puas sih sama keyboardnya. Mau dipakai buat ngetik skrip video ataupun buat ngegame masih cukup oke. Baik di koneksi wired atau wirelessnya gua nggak nemuin isu apapun, lancar-lancar aja. Hal yang cukup gua suka juga dari Keychron K3 ini karena keyboard ini ukurannya itu ultra slim, jadi buat posisi ngetiknya itu bener-bener nyaman banget sih, nggak ketinggian. Beda sama rata-rata keyboard Keychron yang cukup tinggi, yang mana kalau mau lebih nyaman itu emang disaranin buat pakai palm rest. Kalau di Keychron K3 ini gua rasa nggak perlu. Terus keyboard ini nggak ada cover atasnya, jadi kayak bener-bener cuma papan dan di atasnya dikasih tombol-tombol keyboard. Kalau kayak gini otomatis di sela-sela jarak antar tombol itu bakalan lebih cepat kotor sama debu, tapi sekaligus jadi lebih gampang juga buat dibersihinnya. Kesimpulannya menurut gua Keychron K3 ini adalah keyboard yang sangat simple dan sangat mendukung banget buat kebutuhan portabilitas. Enak dibawa-bawa karena bobotnya yang enteng banget, ditambah lagi walaupun punya size kecil dan ringan, layoutnya ini udah 75% atau total ada 84 tombol. Dengan ukuran kecil tapi kita tetap bisa dapat banyak tombol, menurut gue itu salah satu poin plus dari keyboard ini. Yap, mungkin Keychron K3 ini bisa jadi salah satu pilihan terbaik keyboard mechanical yang ringan dan juga minimalis. Oke, segitu dulu buat video review kali ini. Terima kasih udah nonton video ini. Jangan lupa like dan subscribe kalau suka sama videonya, dislike kalau nggak suka, tinggalin komentar kalau ada saran, pertanyaan, atau apapun. Dan sampai ketemu di video selanjutnya.